Belê temaşevanên hêja û delal em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne bakurê Botanê şaxa Hekarya çend nêrînên Kanîspiyê yên tên seyran û keyf û xweşiyê û em ê vê de bisînî. Bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja bin. Kerem kin em hev re bigerin mêvanên hêja û delal. Belê temaşevanên hêja û delal em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne şaxa Hekarya. Ni Kanîspiyê Birayê me jî çend mehên xwe, pazên xwe yê bi di bêriyê çend nêrînên me jî em ê bisînî. Bira navê te bi xêr? Navê min Rasîm. Bira Rasîm tu çawa nî, tu baş î? Xwedê ji te razî be, rehma Xwedê bite, hîn xêr hatine. Sax bî. Tu ji kî miletê yî bira tu xwe bidî naskirin? Em miletê Şaxê ne. Em hertûşî ne. Û em ber pazê xwe ne, em ser şivanê pazê xwe ne. Em pazê xwe didin bêriyê. Û em bêjne me kumêrî. Belê. Kumêrî? Belê em paz dane bêrî vêca xwe hez ke û zemanê vêca em herin zozanan. Em ê du sê rojayê dî herin zozanan xwe hez ke. Ew neçine zozanan? Wala em çûn ha em da gerine jêrê mane kerê pazê me maye jêrî. Em mane. Zozanê heve kî jî yên bira? Em ê nek Kalûtê. Te terazin heye, Tirkandeşt heye, warê Îsê heye ew. Em diçin zozana. Biha biharê em çi payîza em têne vegerine gund dîsa û halê me Tu belê. Tu xwêrindî pazî le min holê qesta te dikin. Belê belê. Ew paz tê xwê û hesa. Holê qesta xwê dikin. Belê hatî te xwê Te te navê baranê xwe kiye çi holî? Eva baranê hevalê Zekî ye ne yê min e. Ev yê Zekî ye, ev yê Ednan e. Ferq nake hemû. Belê ew jê me ye xwedî ferq nake. Navê çi ye navê te çi ye çi? Xwedî me çi navê û nedondiye em bêjin baranê kê em bêjin baranê kewîsar. Kewîse ne ye. Belê. Ama baranê te spehî ye ha. Belê xwedê baş e xwedê ji te razî bîn gelek xêr Tu toze fetî vî pas ne şev roj tu ji der bûyî. Belê belê em berdayne. Xwedê gurî jî heye û hir jî heye û her tiştekî jî heye. Cana rasta te hatine? Erê Xwedê ro rasta me tên gurî jî heye. Îsal hatine û nehatine? Ne Xwedê me îsal hêj nedîne. Îşla tu nebînî ya Rabbî. Xwedê heke hema hema çune bid baş. Xwedê ji te razî be. Weydî roja te berpirs çawa diçe? Tu ji me re roja te xwe biborînî ji rojên heve. Rastê çawa be halê şivanan baş e edar e hema em diçin ber paz ro pazê xwe diçêrînin. Em tênî pez diçêrînin û çi wextê tînî beriyê tu ji me re behsa pazê bikî yanî çi wextê çêrandina wê tu çi radikî şêvînê tu saet çendê rêtî şêvînê pazê xwe? Ev paz hemê bidûşin xwe dihez ke em ê ber berxê û bernê heta saet çar em ê çaran koz bikin tê ew paz çar heta saet neh û deh heta dehan tê biçêre û piştê saet dehan tê biçi guhorê heta bite 12 dema saet bî 12 û Tê bêhnekê rehet be em ê dozdan qulipîne heta saet sêyan tê biçîne. Belê dema saet bî sê tê vêca ew bê razê heta şeveqê saet şeşan. Şeşan deh borê 20 borê vêca em ê rakin tê biçêre heta bê be bêyî. Erê Xwedî. Tu her hebî Xwedê quwetê bide te û xatirê te bire. Ser serê min hûn gelek xêr hatine, hûn ser çavan hatine, lûyê heta lê ye. Daxwaziyê we emrekî hev bite em lê hazir in. Tu her hebî em spasiya te dikî tu gelê sax bî. Em ê nû çend nêrînên bêrîvana jî bisînî. Baş e ser serê min ser çavan. Spas, spas te dikim. Çawanî tu başî xwişka min? Baş im Xwedê ji te razî be ser çavan. Navê te bi xêr? Nacîda. Xwişka Nacîda tu xwişka min a hêja. Tu patronê vayî, tu axayê vayî, ew hemî dişixulin te tinê xwe de vê dê yanî tu ne valeyî ha. Wallah ma sesê min sakî me bi keyfa xwe me. Belê. Ev karkerê te ne holê xwişka min. Belê. Hemî çi îşçiyê te ne holê. Belê. Dewlet tu ser çava tu hatî tu her vêca em ê ji tu qedrê wan jî digirî ne waya. Belê. Rojê te çawa dibû tu tê vê dê nê pasê xwe nê mihên xwe dema tu dibînî bêriyên te tên bêriyê tu ji xwe re behsa vê dê bikî. Gelek xweş e bîn bînê lev bînê xwe têm gelek xweş e min tibê meliyê ne pazi û bînê xwe û keyfa xwe ez te boyê tê meliye. Tu xêr û silamet hatî tu ser çava hatî xwişka min e hêja. Ser çavan tu jî ser çavan bê xêrê. Xwişka min tu kî miletê tu xwe bidî naskirin? Ez Kumêrî. Kumêrî. Belê. Ew jî dibe Ertûşî ne weye? Belê. Gundên Kumêrî yên Şoxê çend gundên hewe hene? Sey jimara hewe çend in? Kumêrî. Gundek heft. Heft gund, heşt. Belê. Heft. Heft gundê we hene. Belê. Devla Xwedê zî devkê Xwedê sirame. Navên gundên we tê bikoş me re bêjî. Li gundu hemiya neşê bi te bêjî. Yên tê bîra te. Kumêran, Çûxê, Belê. Koçêt, Hêşet, Bêxo. Belê. Gon biyom tê dî biyom ne. Hêşet jî dikeve ser yên hev. Stan, belê. Dikeve ser hev ne weye. Belê. Devlet tu her hevî xwişka me tu gel sax bî û tu serçava tu xatirê te xwişka me. Serçavê min, ser serê min, xêrê xwe. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe em çûne şaxê. Şaxa Hekarya Tirkî jî wan Çataqe navê navçê. Em niho pîşberê Ava Spî ne. Bêrîvanên xwişkên me hatî vê de em nêrînê we distînî. Xwişka min navê te bi xêr. Nayme. Xwişka Nayme Xwedê quwetê bide te. Dişte roz bi rehmet lê bû te. Tu jî xêr hati ser çavan hati. Xwişka Nayme bêrîvanê tu ji me re behsê bikî. Ev xwişkên me yên nezani bêriyê, nezani pazê bidûşi. Tu ji me re çenda behsa bêriyê bikî. Xweş e, ne xweş e? Xwedê xweş e, xweş jî nîne. Hem xweş e hem nexweş. Erê Xwedê hem xweş e hem nexweş. Gelo xweşiya wê çi ye, nexweşiya wê çi ye? Xweş e jî nexweş e jî. Yê bizanin dûşin ew bin xweş e, yê nezanin xweş ne keyfan jê re nayêt. Belê. Erê Xwedê. Tu zanî bidûşî zaten elhamdulillah. Belê ez zanim eve Eve çend. çi qas e tu bêrîvanê xweşika me? Eve 10 20 sal e. 20 sal e tu bêrîvan. Belê 10 sal heye ew. Bazê hewa yê yekê on yê çend malan e? Va yê me sê malan e. Yê sê malan e. Xwedê zî dev de Xwedê bereketê bide. Tişta rozî bid rehmet lê bû bide. Mica hûn ê sê roj dî biçî Zozana jî. Vê de xweş e on Zozana. Ez jî her du dera jî xweş e on e. Xwedê vê de jî xweş e Zozana jî xweş e. Erê Xwedê. Zozanên hewe kî jî bî? Zozana me ew ê çi bî navê Terazin, Bixbixok, Dome. Zozanên me jî navê Terazin in. Terazina nihêkê heye. Zozanên me Terazin jî jê re dibêjin. Zozanê gelê dewlemend û xweş e. Terazin ve vê de jî heye demekî. Terazina me jî gelek xweş e. Zozanê me gelek xweş in. Erê Xwedê. Hûn vê de çî şaxê on hûn vê de ne şêx? Na lam çin gunde jêr bin Ganispiyê jêr de ser şaxê de. Kî ji gund e? Aşê Komêra. Aşê Komêra. Belê. Tu her hevî Dişte rez dibe. Mica zivistanê xwe yekî navê pazê tu ji me re behsa zivistanê bikî çiqas zehmet ye. Xwedê zivistanê jî nexweş e, befir heye, xweyî dikin. Debarê denê. Gel pastên Silopya, Cizîrê hûn jî nayên wê de pazê xwe hûn nayên wê de. Her dem havînê tên yanî Zivistana tên wê de. Belê em zivistanê têne lê. Hûn tê kî de Cizîrê? Dem tên Erihê, Belê. Fiskîn, fi Tilê. Hûn çi milê Sêrtê hûn? Belê em çi milê Sêrtê. Erê. Ê bila Xwedê quwetê bide. Ev baran ew in me he? Bav baranê kurê min e. Belê. Baranê kurê te, baranê Sarreş. Ya Aras e ev. De bila Xwedê bihêlî ya Rabbî. Baranê Sarreş speh ye. Min qey mih e ev he. Min got qey mih balê qelew e. Nexê baran e. Belê. Çend çeşîtên miha Tê biko ji me re yên tê bîra te tu ji me re bijî. Çend teşîtê we hene? Xwedê Ev Saraş e, ev Tebeş e. Saraş in, Qereqoş in, Ruser in, Tebeş in, Kewîsor in. Belê. O qedar. Hemî çi ne. Hingî çeşîtê we hene mû nikare bêjî. Ay Xwedê hindî çeşîtê wan gelekî mû nikarî bêjît. Belê. Tu her hebî xwişka min, Xwedê quwetê bide te û tu gelê sax bî. Tu jî gelê sax bî, ser çavan bî, xêr. Spas te. Tu çawa nî tu baş î? Tê xwedişte riz bî em geleşte em netebre û tu ser çavan bî. Navê te bi xêr? Navê min Sadef. Xwişka Sadef tu çi milet î? Tu çi eşîra şax û hekarî yî? Tu xwe bidî naskirin? Xwedê em eslê xwe Kumêrî ne û em bêrîvan in, em gundan danin, em pincarê tînin, em diçine bêriyê, em diçine zomê. Wey dê îşê we. Pancarê hûn tînîn çi pancar in? Tê biko navên wan ji me re bêjin. Dikarim bêjim. Sêbiske ye û heliz e. Kurode, sîrike, kirengin, mendê Kivarkin, gulbizinge. Kivargê hene îsalan tunîne. Wala îsal hene, îsal baran heye kivar zaf. Şivan hene dane hev a nedane hev. Ez ji xwe re pirs dike ha. Xwedê rastî min duhê înandû belê îro neînandiye. Belê. Kurkê min duhê înandû îro neînandiye. Ka em ê nexwe bi çîlê bigerê belkî em ê em hina bibînin. Wala nesîb erê wala tu bi çîlê gerî nesîbê we hebe nesîbê te bişte ser kivarko. Erê Xwedê. Ca cara bêrîvanî xweş e nexweş e. Bêrîvanî biro bêrîvanî xwe yê ber mala te hebe bêrîvanetî xweş e. Kes ber mala min çûne tenê me. Bîkên te, zarokên te. Xulam te be du bikê min hene ev her du jî kurkê min in. Rastî me dem her du kurkê min in. Malxwê min çi nîne. Em lê bi xwe dixebitin îşê paziva û loş. Quwetê bide, Xwedê huzîr û silametiyê bide xwişka min. Te min te Xwedê silametiyê de te te biro. Tu ser çavan bêxêr. Mica dibêjin şîrê miha miha xweş e derman e. Mica em şîrê miha em ê bidoşî temaşevanên hêja. Em ê şîrê miha jî niho bixwîn. Ez ê şûna heve vexwe temaşevanên hêja û delal. Mica ez hûnê dua bikî wan hûnê bedua bikî. Ji xwe ez nizanim. Yên temaşevan. Hoştara şîşe dayê. Mêvanên hêja. Cargê ka ka ez ê bidûşi. Ez dikarim bidûşi. Ya Allah ya Xwedê. Ka ha mêvanên hêja cargê dêro hînê min bizini dût. Bêca min bizini dût lingê xwe piyana şîr da rijand. Min got hey siheta min nexweş. Ka ez ê bikarim pê hema ez bije ez ê bidûşi. A ne dayika min. Ka mîkrofonê bige ez ê bidûşi. Ez kîşkê bidûşim? Hema te kîş divê tu ê dûşî. Na, na nedûtiye. Na wallah nedûtiye. Hevalê qemercî me ve şîrê xwe dût. Xwedê boş bi me xwe nelewitand, şîr nepeşkî me. Ez ê vê şîrê şûna hewa hemîçka bixwe mêvanên hêja û delal. Ez nabijî heve xweş e an nexweş e. Hûn xwe zanî çi qat tamayê xweş e. Ev gewên biharê ev pez dixwe. Va xwezaya xweş, va şîrê miha. Bawer bike xweşî ge hebe ev şîrê miha ne temaşevanên hêja û delal. Werin zozanên Kurdistanê bigerên. Neçin Antalya, Neçin Mêrsînê, neçin Qeredenizê, zozanên dewlemend û pîroz Kurdistana rengîn her dem bigerên. Dem hûn bên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe, hûn şîrê mihên li ser zozanan de hûn dikarî vexwî. Lê bawer bike ji Xwedê bajarên xerîbî û metropola de hûn fira av jî vedixwî perelî ye. Vê de jiyan belaş e û jiyan xweş û cide heye Kurdistanê de. Em hê jî ne dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe em digerên. Nêrînên we, gotinên we ez ê bisîne û ez vî şîrê hejî vexwe ez xilas bikim. Dayê ev miha min kî bo çi min têr şîr venexwe. Kî de çi miha min? Ez ê hê jî biçim ji hevalê qemercî jê re jî em hine şîr bidû şîr bila ew jî bixwin. Herca her dem heval dibijin me tu no dê qemercî. Bawer bike ez di qemercî xwe bijî em zanê şîrê xwe bixwe an naxwe. Em ê jê re bikelînî em ê şêrkê jî vedike. Hanî dibijî ya tu şîr û şêrkê jî bidî min tu li min şîrîn nabî. Lê bes em ê şîr û şêrkê bidî qemercî xwe ew jî zehmet hemî yê wê ye. Bes navê dengê botan e. Lê zehmet hemî hevalên min in qemercî ne dest û dilê wan sax be. Ê tu her hebî dayika min, tu gelê sax Xwedê ji te razî be, tu jî li wê heta li ez ser çavan bê. Xêrê Xwedê, Xwedê îşkarê we rast bîne biro. Ser çavan bê. Sax bê spas. Xwişka min Xwedê quwetê bide. Xwedê ji te razî be, hîn ser çavan. Tu baş î şila. Xwedê ji te razî be. Hîn çawan in, bila biçin stawre, bila biçin. Ew stawr bî. Belê, hîn çawan in. Tu sax bî, spas te. Navê te bi xêr? Navê min Sûnê. Xwişka Sûnê tu ser bêriyê. Demek tu ji hemîçka jîhatî lema tu serê bêriyê. Holê wan e? Ewla hemî jîhatir im. Tu jîhatî tê. Keyfa te hate me zirtê te kir ha. Erê. Hemî vêca ji wan pirs bike rast e ne rast e. Xwişka min ka tu çawa nî? Dişte razî be rehmet. Navê te bixêr? Navê min Heyat. Xwişka Heyat. Wala babo navê te xweş e Heyat. Ne em bijî Heyat mehnayê ji xwe Kurdî jiyan e. Belê. Xwişka jiyan vêca rewşa te çawa ne? Baş e ne baş e? Baş e dişte razî baş e. Xwişka Sona got min got ez gel jî hatî me lema ez serê bêriyê me. Jêhatiye. Rast bêje te. Jêhatiye. Gundî û cîran jî ji wila welê jî hatiye. Tu her hebî. Xwedê ji te razî be hîç te ez. Çend peza dikarî bidûşî? Ez min par 200 û îsal 150 e. Belê. Ev sala bê tê sada. Wala ev Ev sala dî pênciya sala dî ji xwe tê tê xilas bî. Wala kurê min dibêje îsal tenê dê te dûşe. Erê wala. Nexwe tu neguhê sada tê îsal tune bidûşî. Erê wala we dibêje. Bawer bike sabrê te xwe dayê nayê mal de ne wele qey. Erê Xwedê no hêlim ew dibêje nayê firûş. Ne ne Xwedê bila nefirûşe. Jiyan dinyayê de jiyan av e, ax e, roj e. Pas xweyê e jiyana gunda. Erê wala. Xwedê bereketê bide, Xwedê selametê bide. Bija rojên te çawa dibûre tu ji me re behsa bixwe bikî rojên ew e. Xwedê rojê me xweş bûrin. Em şeveqê rûmin îşê xwe karê xwe mol dikin têne lê ber bêriyê du saetin sêyon pazê xwe dûşin tişne molo xwe dîsa eyn gûre ve xwe. Hemû her eynî ye. Erê Xwedê eynî ye. Paz dûtin û em tişne zû zanin. Sê mehan mûne zûnmê jû de têne gunde. Xwedê hemû west. Xwedê quwetê bide hewe. Tu vêca mehên xwe tu zanî kî ji me hate tu didûşî. Erê lo ez zanim kî ji min ne. İşaret dax dayîne an bellî ne? Belê on hem rengî zanim hem daxkiriye. Belê. Her yekê mehê xwe didûşî ne? Erê Xwedê. Erê Xwedê her yekê mehê xwe dûşit. Devla xwişka me. Xwedê ji te razî be. Her hebî xwişka Sona. Em gelek keyfxweş bî naskirina û dîtina hewe. Wala em jî keyfxweş bîn hîn ser çavan bên hîn xêrê Xwedê bên. Sax bê spasê te dikidar. Xatirê te. Ser çavan. Dayika min xatirê te jî. Ser çavan. Xwedê dê a Xwedê bilekê konekê dê dem kujim Xwedê bide şer. Bira Xwedê quwetê bide. Ey rehmet dayî bo dest xêratê bide û dengê Te bixêr. Navê me Adnan. Birê Adnan em payo bên ji erebê û tu hatî pêşiya me ew pêşwaziya te ew kelecana te te em nas kî em spasiya te dikî birayê min. Ser çavan bî ser seran dengê botan û cihê de heta vê dê ser seran bî ser çavan. Şev çend sal e tu zane ez hêviya bernama te me tu li bê vê derê ca nesîma îro. Erê Xwedê ser çavan tu bê. Xwedê quwetê bide te. Vêca tu ji me re çû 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 baba ev hore wala ev pîskopat e. Wala ev bit e. Bro no sekinin no sekinin koy bige fekê riskên wê jî hene. Bro wala vise vise ev çi din sto da holî. Ew araz êsna sto do. Çê araz kurgê te. Ew kurgê kiçik. Ne ew heye xisiya. Belî. Wê lê min dilê wî xorî araz. Ka tu were her araz jî her bibînin. Were momo were. Were were. Were araz. Ev araz holî çêkine. Ev miho wî ye ne weye? Em yew ye. Baronê wî jî hebî. Erê Xwedê baronê wî jî hebî. Oo nexwe tamam e. Araz tam şivanê şert û qewl e. Emrê biye çend Xwedê bihêle? Emrê 4 sal ye. 4 sal ye. Belê. Xeylê min dilê wî xwe araz. Vêca tu ji me re behsa koçeriyê bikî gelo xweyê kirina wê, jiyana wê. Ji xwe em dizanî lê yên me temaşe bikin nizanin. Xwedê xweyê wê te dî zehmet e belê zaf kêfa me pê ve tê. Te dî em gundê xwe danin heywan xweyê dikin û sabra me şehra nayê Xwedê em du sê carî şûna me vegeriyan. Em zivistanê diçin deştê milê Sêrtê. Heta nîvilan em diçin deşta darê û nîvilan û û fiskên û tila navrû dûrê gera xaneyan daran çend sal kam şonê dirê. Xwedê mîsal neçûn Xwedê em pêşman jî bîn ji ber zehmetiya berfê û şiliyê van erdan. Erê Xwedê erê Xwedê sala man vî dê. Gel berf jî hat. Xwedê berf sal zaf hat. Piştî xeyna berfê şilî vê biharê zaf zehmet hat zaf zehmetî da heywanî jî û şivanan xweyî heywan. Mamoste. Xwedê quwetê bide, Xwedê selametiyê bide. Tu dibînî malbatê de hevalê kurgê te 4 sal ye. Belê. Hî dilê wî de hejî kirine heywîn heye, baronê wî heye, miha wî heye, ristka wê çêdike ne weye? Hejî dikin. Em hemî zaf hej heywan dikin. Hê sabra me pê tê. Sabra heywan sabra yani mih sabrin pas sabrin. Herê Xwedê sabra sabra me jî pê tê û hewcanan bêne min bifroşin jî û dema dema em heyan bêne min bifroşin ku bo dibi tov em bêne Xwedê em nafroşin. Tu ca mu dil nahêlî şer jî jî bikî ne mu dil nahêlî mu felçi pasê xwe pasê mu bi mu dil nahêlî ne weye. Na Xwedê em dil nahêlî. Ma ne heyf e. Mu xweyê dikê mu dil nahêlî. Erê Xwedê. Wey zarokê min ew ji te tê em şikayê bay destê min mezin dibe. Rast e wele. Êde bila birayê Ednan xatirê te tu gel sax bî bimînî xêr û xweşî. Gelek te min ser çavan bî ser serê min. Tu her hebî. Ser çavan. Belê mêvanên hêja em hîn nib xwişkên xwe birayên xwe em şaxa hekariya nib bêrîvanên xwişk û birayên xwe ne gotinên me axaftinên me nêrînên me me standin em ê hîjî digerên bawer im ev bernameyên Zozana her demê Dilê hev hemî temaşevanên hêja û delal in. Çend car li bêrîvanan e, em hin car li dengbêjan e. Dema hûn ez her dem tîni ziman, ez ne derwêş i ne dengbêj i. Bes dema xwezaya Kurdistana rengîn em pîş dîmena va nîşe heve dikî, em hemî dibî evîndarê Kurdistanê û Botanê. Hî jî em gotinên wa disînî, barim bername dilê hev hemî temaşevanên hêja û delal bin. Mama Xwedê quwetê bide. Ser şavan bê. Tu çawa nê tu baş î? Wela em baş in, rehmet li bavê em baş in. Navê te bi xêr tu xwe bidî nasîn. Navê min Faris e. Navê Faris şivanî xweş e, ne xweş e, tu ji me re behsa Farisî tu ji me re behsa şivaniyê bikî. Şivanî wiha ye, baş e, Xwedê piçikê îza ye jî. Belê mama. Erê Xwedê şivanê tu wey. Rast e. Wêca gelo zozanên şaxê, dorûberê şaxê hemîçk e. Ev nizanên he keviyên berfê, koviyên miha, bêriyên eşîra. Gelo dorûberên şaxê tê biko zozanên wê ji me re bijî, navên wê. Xwedê nav Tako heye, Merkûşan heye, Kalût heye, zozan in. Gelek xweş in, binê pişkê dûr in. Erê wele. Navê vî çiyayê çi ye ew ê heye pêşberê me de? Ew Tako. Tako. Ev ê he? Ev ê yê navekî bine xwe. Marûm. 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 Kalût. Belê. Yên wî va? Milê henê Warê bîkan bil ve heye. Tu kiçkûkî tu jî hevalê xwe bijî ew dibijî tu nika dibijî. Ya ay bîr dike navê nizanim. Erê wala. Emrê te biye çend mama? Wala emrê me şêş heftê vê ciwarê heye. Erê pî. Ama hê tu ciwanî maşallah hê tu. Pî vîne wala cigarê em ê xistine. Cigarê ve nexwe. Em ne me xwe mir wê sat xwe me ne xelqê şer. Min heyat min tu cara cigare venexwariye. Wallahî me vexwe ku bike. Wallahî ez bi te îro pê ve dev jî berdî. Vêca va zûzanên xweş tu tu digerê bê xwezaya he zûzanên hewe gelê ez vanin xweş in jî. Va her sê çar mehên he jiyan çawa dimeşê tu ji me re behsa zûzana bikî. Zûzan sê çar rûya dî dê malê xwe bakî eş da zûzana dê paz mîte wê derê sê çar mehan mîte wê derê paşê dê payîzê bîne gund. Belê. Hawa sana zûzan jî. Çar mehan hûn wê derê. Belê. Bila Xwedê quwetê bide. Xwedê ji te razî be ser çavan bê. Meha mû çend meha meha didûşe yanî. Xwedê mehan heta nêzikê yaxinê payîzê dimîne sawir dike. Çar meh çar meh. Çar meha tê dûtin. Belê çar meha dûşin û sawir dibe. Belê. Êda bila tu sax bî xatirê te û tu her hebî. Ser çavê min bên xêrê Xwedê bên. Tu sax bî mamosta. Ser çavan bên. Sax bî spas. Ê kerem ke em şi milonekê çayekê jî vexwin paşê. Me şî vexwar tu her hebî û tu gelê sax bî. Li ser çavan bên Sax bî xêrê spas. Xwedê bî. Ser çavên. Bira tu çawa nî, tu baş î? Canê te sax be tu xêrê Xwedê hatiyê Navê te bi xêr, tu xwe bidî Navê min nasîn. Mehme Nûrî. Birê Mehme Nûrî Xwedê quwetê bide hewe, Xwedê bereketê bide. Xwedê ji te razî be tu ser çavan bê bi xêr. Jiyana hewe şaxê ser çi ye? Jiyana şaxê tu ji me re bêjî. Jiyana me şaxê genellikle ser heywanî ye. Şaxê de jixwe gelek însan nemane, güç zehf çêbûye şaxê de. Em çendey mane erê Xwedê em jî ser heywanê xwe xweyî dikin. Paz e erê Xwedê dewar in, paz e. Îşê rêncberiyê ye. Paz jî giran bûye yanî îşre mesrefê xwe gelek derkeve. A erê wela gelek spehî bûye. A gelek spehî bûye mesrefa xwe jî derêxe tiştekî gelek spehî vê gavê. Bawer bike ve çend sal e nêv kûçero de yê ji halê xwe memnûn min tu tenê dîtî ji mesrefa xwe derdixe. Na Xwedê mesrefa xwe Birayên me derdixe. tu zanî birayên me yên kûçer hingî kûda didin. Rast e. Mesafa hemişka çir zozana re. Rast e. Zozanê me hene. Lê zozanê we hebe pasxwaytiyên gelek xweş e. Xwedê zozanê me hene. Yê zozanê we tune be koletiya hemî deveran e. Erê wala weye. Wem bê pêla dîn de koçer hatibîn. Got me zozanê vê derê de 4 tilyaran. Mesela ew li me nîne. Em diçin zozanê xwe diçerînin. Ewa zozanê me ne vê jûrayê. Heta payîzê diçerînin. Ema zivistanê biçe pûti. Belê xwedê pûti jî gelek giran nebiye. Pas daha biha biye. Cayê min got zozana min got hevalê koçer min got hema dema bî bihar. Pazê xwe bojin ji vê de herin heta hûn biçin sînorê Nahçiwanê, Ermenistanê, Qersê welî werin ji xwe min got çar mehe temam bi. Got ma ne dîsa nahêlin. Got em kî zû me re çi got tên pêşiya me got jî hûn vê de çi dikî. Xwedê rast bêje, rast bêje. Yê we jî diken hene, me dîtine em rast mişt bîne. Yê we diken hene ema xebera wî ye nahêlin. Yanî miletê me me hese ken çar rojan koçer ma zozanê de dê biçin kene der. Dê ema xwe biçin kene der. Û vê dinya holê mezin û xweş û fire me xwe li tan kiriye ne we? Ay Xwedê eynî we ye. Wellahî we ye. Niha zozan jî mesela zehf bereda hene av çinûnin. Dema koçer jî tê tişte ser avê. Ê em jî mecbûr in biçine ser avê. Zozanê av çine ve zehmet. Ha zehmet e. Ne mesela em heme mecbûr in biçine dûra avê. Dema tu çû dûra avê koçer jî tê tişte dûra avê. Êdî çere namîne di pazê te re. Mecbûr e tu biçi tevîrekê lê bike. Devre tu sax bî xatirê te em gelek keyfxweş bî naskirina heve dîtina heve bawer bike gelek keyfa me hatê ji heve re. Keyf dawekî tu erebê peya bî ham gama Mehmed abê ye tu xêrê Xwedê hatiye ser. Ev em naskiriyan ew pêşwaziya ji ser serê me hatiye. Sax bî xatirê te birayê min. Tu ser çavê min bê. Sax bî spas. Bro tu çawanî tu baş î? Xwedê ji razî be te ser çavana te ne hîn jî. Navê te bi xêr. Navê min Adem e. Birayê Adem tu her hebî Xwedê quwetê bide te. Şivanî xweş e an nexweş e? Xwedê zehmet e belê em gundî de ne jî mecbûr in bikin. Belê îşê xelqê xweştir e. Mûnekî zehmet mûna xwe nehmet jî ne weye? Eynî wisa belê. Xwedê ji te razî be. Ber pazarê tu şivanî an tu. Ne ez gundî me xweyê pazim e. Ez jî birê xwe jî. Em hegî lê hemî jî xweyê pazin e. Hê şivan negirtine. Belê. Meha şivana biye çiqas şivanê taze derece yek bi? Yê te Xwedê 50 milyon ev rast in. 50, 50, 5, 60. Belê. Îsal binya bêspin dayikê got şivanê taze be ez ê 80 milyar jî bidî. Walla dest nakevin. Ew hemû bêjinê bila bê em bikene ber 15 em ê 80 jî bidinê. Em bê hûn şivaniya me ne qebîl nake em bê. Belê walla ser çavan. Belê. Bawer bike ez ê her roj pazê te bibe û pey bînî û li hev bînî û bînî jiyanî. Ser çavan. Ser çavan. Belê. Tamam. Em bê birayê min. Xwezî tu hatiya. Ne vêca hebûniya min ez bijî belkî qîma te lîne. Ne ne bo qîma te tê hema tu wer ez û tu herin ber pazira. Mêvanên hêja hûn min bigerin, hûn dengê botan nebînî, hûn ê bên şaxa Hekkarya û zozanên wê ez ber mihên birayê xwe ne. Ne baş e? Zozanê Kalûtê bêjî. Zozanên Kalûtê. Heta em kol bibî em ê zozanê Kalûtê de bî. Ne baş e ma? Belê eynî welê ye. Vêca gundî û cîran û bêrîvanên min hevalên bêrîvan gotin, got dengê wî gelek xweş e. Xwedê dengê me baş e piştî vê çikarê me piştî em çikarê wextê çek giran bûye welê wisa baş e deware dike. Ava kanîspiyê mû dibîne mane ji vê dê xwedê ji ber ew he berfê jî ez bîne ez ava kanîspiyê jî bîne ava kanîspiyê ji berfê spîtir e em ê niho biçîn wê dê jî em ê biçîn kanîspiyê jî biçî tu ji me re strangê bêjî û kerem ke. Dilêm bû behra Wanê, dilêm bû behra Wanê, dikene û dinale ye, dikene û dinale ye. Ax û welat tu zanî, ax û welat tu zanî, derdê te çiqa pir in, derdê te ye çiqa pir in. Ax û welat tu zanî, ax û welat tu zanî, derdê te çiqa pir in, derdê te çiqa pir in. Wê deng û dilê te sax be, em spasiya te dikî, tu her hebî birayê min ê ezîz. Sax bî, hîn ser çavan hatine, ez zor spasiya we dikim, hîn jî hîn xêr û silamet hatin. Bernama ser xêrê bî înşallah. Sax bî. Bawer bike me hûn dîtî ew ku keyfa me hatê. Bêje ew ku keyfa hewe jî hatê hewe em dîtî. Eyn wekî keyfa wesa hatê ya me jî hatê. Hûn ser çavan hatin wê dê heta vê derê. Xwedê me zem meraqa te dike yanî em te hewe canli bibînin. Erê Xwedê ser çavan hatine. Her dem xizmetçî yê birayên xwe şivan, gavan, rêncber, gundî, milet ez xizmetçî yê hemî gelê Kurdistanê me. Ser çavan xêr û selamet hatî. Xwedê ji te razî be. Bijo birayê me dengê wî jî xweş e. Ew jî birayê min piçûktir e. Bijo ve birayê me dengbêjî xwe got. Bijo ez bi hema îro bila we li ji me re bibe dîrok. Ji xwe te got no bijî lê em rica tî tu ji me re bêjî hema tu me neşkênî em gelî keyf xweş. Ser çavan ez ê bêjim. Ê de bila mala te ava kerem ke. Êdî ez naçime zozanan Ax zozan birîndar e Zozan heme xîn in. Êdî ez naçime zozanan Ax gel şivano gel bêrîvanan. Xwedê min terka warê xwe kiribû lê em ji dûr ketin kevn û waran. Êdî ez naçime zozanan ax zozan birîndar in. Êdî ez naçime zozanan ax zozan birîndar in. Zozan heme xwîn in. Min got şiva wekî berê pazê naçerînin, nagerînin. Êdî ez naçime zozanan, ax zozan birîndar in. Êdî ez naçime zozanan, ax zozan birîndar in, zozan heme xwîn in. Wey tu her hebî deng û dilê te sax be ez spasiya te dikim. Gelek sax be hûn ji ser çavan bên Xwedê ji we razî be înşallah. Heqeten jî te tişti xemgînî û rast got. Zozan hemî xwîn in. Ew war in bes ne ew bihar in. Û zozan hemî xayîn in jî. Belê eynî wisa. Erê Xwedê eynî wisa. Tu her hebî Xwedê ji we razî be te dikim. Gelek sax be. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî deng û dilê hewe sax be birayê min. Ser çavan bên. Mala we jî ava çavê me Xwedê rêya we bî. Ednan abî çend car gote tê bên bên. Çavê me jî rêya bî hûn ser çavan bên. Erê Xwedê. Xwedê ji we razî be te. Belê mêvanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe şaxa Hekarya ni bêrîvanên xwişk û birayên xwe em me bernamegê welî dilê hewe ez bawer im dilê hewe bê em ên ho biçi Kanîspiyê jî Kanîspî xwezaya wê ez nabijê çiqa xweş e an çiqa nexweş e hûn ê dîme de de bibînî û kerem kîn em hev re biçi Kanîspiyê temaşevanên hêja û deran. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatên xwe çûne şaxa Hekarya Kanîspiyê. Xwişka jî me dî vê dê va masiya çêdike. Tu ji kî lê hatiyî? Tu xwe bidî naskirin? Ez Wanê hatime hin gelek xêr hatin ser serê me hatin. Ser çava tu tu kî miletî tu xwe bidî naskirin? Ez gewda me milê mala Bahremê me. Navê Hecî Qerdeş im. Me jî masiyet xwe ji Feraşînê belê milê Feraşînê me masiyê girtine. Em jî hatin bixwe keyfê. Tu ji kanî masiyê hatiye ava spî masiya çi? Em ê hatine ser ava spî. Belê hêja xwişka min masiyê xweş kanî masiyê anîne. Masiyên kanî masiyê jî hew qa delal in. Em ên ho masiyê xwe jî agir bikî. Em ê masiyê xwe jî çêkî. Xwişka min zaten eşîra gewda gelê misafirperwer in. Ez bêdin silamê xwe rê tij Ebdirehmanê Behrî jî ew jî kanî masiyê ye. Em ên ho masiyê xwe jî çêkî. Serana xwe jî bikî. Çend dengbêjên me jî hatine vê demê gotinên wan jî bistînî. Tu xêr sira me hatî seyranê. Tu ser çavan hatî? Ser serê min ez xidama te me gelek sax bî spas dikim. Tu her dem tê kanî spiyê an hema îro rast? Ez têm ez ara sira têm bo keyfê belê eve jî kurikê min e zaten. Navê min çi bî? Botan. Way Botan mêvanê dengê Botan e. Xezê maçî bike te. Tu her hebî Botan. Baş e. Tu baş î? E. Aferîn Botan. Keyfa me hatê me tu vê dîtî Botan. Tu her hebî. Çêkirina zehmet e bar mane? Yanî heye zehmet e belê xweş e. Wala tu jî hatî, tu piratî, tu tin. Xweşa. Xwedê kê gote kuhe, kuhe, kuhe wey bi vira. Kêram ne kuhe ne xweşa. Me ne ez belê. Xwedê bide te. Tu gelê sax bî xatirê te. Serê min ser çavê min xêr û silamet. Xatirê te jî botan. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Baş im Xwedê ser rast. Navê te bi xêr? Özlem. Ser çava Özlem tu ji kî de hatî seyranê holî? Ez bajarê Kahnemîran hane. Kî de? Kahnemîran. Kahnemîran kî rast? Ne. Sıra me ser çava hatî. Xwedê ser rast. Bawer bike derê ya seyranê xweş bi tu hatî vê de xwişka min. Belê. Hûn her dem tê hûn îro tenê hûn hatine. Nexem her dem tên. Belê. Tu îşê xwe zanî ha. Belê. Tu xêr sıra me ser çava hatî. Tu çawa nî tu baş î? Baş im Xwedê ji te raz be. Halê te? Canê esabı Xwedê ji te raz. Navê te bi xêr? Nuran. Xwişka Nuran roja te çawa dibore? Ez dibêjim îro xweş e hûn e. Belê gelek xweş e. Xwedê ji te razî bim gelek. Roj malê malê roja te çawa dibore? Xweş derbas bit. Em Tu çi kar û barê dikî mesela? Ama ev hanûmî ne îşê mal. Belê. Xwedê selametiyê bide tu her hebî. Xwişka min tu çawa nî? Xwedê ji te razî bite. Navê te bi xêr? Navê min Hesna. Xwişka Hesna tu ji kî de hatiyî? Wala ez Kanemîra hatime. Kanemîra. Belê. Nîzîngî vê de an dûr e? Wala nîzîng e gelek dûr nîne. Çi qasê tê heye? Wala anca 100 kîlometre heye. 100 kîlometre. Belê. Kanemîra. İnşallah bibe nasib rojken bê de hîme wê de nedîtiye. Belê. Em bê em mêvanê xwişka xwe ne. Ser çavan bê xêrê Xwedê. Tu kî miletê tu xwe bidî naskirin? Ez? Yanî çankî xwe de in. Tu kî eşîrê yî kî miletê yî? Em Mehmet Pîranî ne. Belê. Wey ser çava û tu gelê sax bî û xatirê te. Ser çavan çî xêrê Xwedê Xwedê silametiyê de te. Mamo tu çawa nî? Tu baş î? Halê te? Serê me hatî xwe Şernexê û Cizîra Bota heta vêrê. Heta Şaxê. Navê te bi xêr? Navê min Qasim kurê Hecî Qerdeş Cawdanim mala barê min. Wey ser her du çavê min. Tu ji Kanîmasiyê hatî? Ez ê li Kanîmasiyê wellahî min Kanîmasiyê nîn û ez ê li Wanê. Erê ez li Wanê disekinim. Rojên te çawa dibû xweş? Wellahî elhemdulillah baş e. Wat qetet. Hema qetandina. Xwedê Teala vê zulm û teedayê ser me raket. Eva dê hewalay Xwedê Xwedê Teala dê qetînet. Zozanên heve jî gelê xweş in. Zozanên me xweş in bo wa yê ser. Ne yê be yê em nexwen bo me nexweş e. Tu nayê vê dê car min a. Belê wela car min a tê me. Belê belê ez ê Xwedê hez ke jî ez ê êm jî. Xwedê ji te razî be tu gelek bi xêr hatî. Paza xweyî nokî ne weye? Na wela min paz xweyî nekiriye. Te hîç tu cê xweyî nekiriye? Belê belê berê me hebû kesî cewda şîba bavê min zengîn nebû. Na bi Xwedê. Erê wela hema vê gavê me çûnîn. Bi başa tu çawa nî? Tu ji kî de hatî? Ez ji Şirnex hatî. Wey tu ji Şirnexa rengîn heta vê de tu ser her du çavê me hatî. Xwedê ji te razî be. Tu ji kî malbatê tu xwe bidî Ez xwe eslê xwe Xolûmeyî me. Belê navê te bi xêr? Suzan. Suzan. Ser çava hevala Suzan, tu xêr û silamet, Şirnexa rengîn heta Kanîspiyê tu ser çava hatî. Tu vê car Wanê disekinî an tu Şirnex disekinî? Ez Wanê li nû gel aîla xwe. Belê malbata te? Malbata me aîl Wanê ye. Wanê ne. Erê. Tu xwe çi kar û barê dikî? Tu. Ez xwe marketeke derşixul e. Belê. Xwedê ji te razî be. Maşallah îro vê de xweş e jî. Me miletiyê xwe vê de dît em gelek keyfxweş bûn. Ji Kanî Masî hatine, ji Şirnex hatine, ne we? Ez xwe jî gelek keyfxweş bû hewin dîtî. Tu sax bî, tu her hebî. Tu ji her Te Wanê çawa diborî gelo? Wala emo se îş e, se ew diyo welî derbasil be. Erê wala. Teqûreq e. Tu cana bê bêriya Şirnex dikî tu tê Şirnex zaten? Erê ez tê aîla min malbata min hemî Şirnex e. Ji xwe sadece diya min bûyî min mamê min ew vê dê ne ew ên dê Şirnex in. Em gelek keyfxweş me tu dîtî Zuzan xatirê te. Xêr û silamet xêr Xwedê. Spas tu her hebî. Berê temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe şaxa Hekarya şaxa delal em niha li Kanîspiyê ne wey hûn dibînî sûlavên avê hirda diherikên wey hêstirên çava zelal xwezaya vê dê spehîtaya vê dê delaliya vê dê gelê gelê xweş dewlemend û pîroz. Em çend nêrînên birayên xwe yên şaxê em distînî, ez baş dizanim hûn va dîmena de dibînî. Dilê hewe ez dixwîne, hûn dibijî xwezî em wê de biya me em wada bigera. Vê xwezê hûnê spehî û delal Kurdistana rengîn de heyî, neçin bajarên metropol û xerîbiya. Her dem Kurdistana rengîn bigerên, Kurdistana rengîn va sûlavên avê, keviyên berfê, Li vê xwezaya spehî û delal de mo her demê kare bigerê mêvanên hêja û delal. Hêjî gotinên we, axaftinên we em distînê, bawer im bername dilê hemî temaşevanên hêja be. Hey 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 ha hey la dünya Ne gel hesabday Ya Ne hune xudeki çi çi ço çima loy Hay ho hay le molam le hay Ne çi male mazın devece Hay malam ne نوازي بيجي چيا عول خلاص بويا واي ناولاد بيجي يا پاسي شب جي مو يو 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 خاي و تو هر هبی هم سپاست ای والله سب خاطر تا. تو سه چاوا هاتی. تو خیر سلامت هاتی. ثابتش مرا چه استرانه بیجی از استرانه رونی محمد و بتا بیجم. نوا لا یا یا با لسبير سان محمد من هو بادرك يا نوا لا محمد مشتا والله خريبان وخربتان والا لنفس والا جب فرقار راني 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 راني. چوانی تو باشی؟ یاره حسابی خیر هاتنه هوت خازن و سر چاوان هانه هون حوالی خوبه. و خیر بین سر چاوان بین. نوبت تب خیر خوب. ام عیسی. اصلا تو دیروکو بدش مرا بدین آسته. یا دیروکو ده 645 دا شاخاتی آوا کرن. گریدای جلمیرگیه. هاج نهج بین شاخا هکاریان. هاج بی قاسی هون هاتنه هوا ام گرک منتارن. جبونا که هون ناس کرن مملکت ما بدن ناس کرن و اوجی آواز پیه. دیروک دست پیکا بهاری دست پیت کردن حتی سونا خزیرانی خلاص بیتر تیر مه یعنی چند سالا حتی تیر مه خلاص جید بیتن بردوام کردن و خزایا یعنی اوجی خزایا هنه جلک تشتک سپهیه جبونا جل حقیقتا راستجی یعنی وکی جنتکیه ام هاتنه هوا تکرار پیروز کن خیر هاتنه سر سران سر شاوان هاتنه زور سپاس زد. پیشوازی اف کیفاشی هوا جی دایما امجی جل سپاسی هوا تی هون هر هبی تو جل جل ساق. باشار کفناری دیروکا شاخه. شما رو بحثا شاخه بکی بابه آبا کانیسپیه هولی با هسترین چاوا زلال باور که ام نه آخی بشی حچی به تماشا بکی هم هم امریکا را اف وشان دافه. راستی و کانسپی جایی که گلک خوشه شاخه هکار سرحده بله. کانسپی انسان که کانسپی ندیده بیدن جانه که خوش نکرد بیش بوت هم درسته خواه گلک بیتن ببینیتن ام خوازن هر انسان خواه هم دعوت دکن بیشه کرم کن و نسر کانسپی جایی که دیروکا کانسپی هیا جایی که خوشه بوت هم درسته گلک خوشه. آب و ویجی دما داتیابی در ناف چه میدیتر کانی ماسی سربلای نام دهنا بو درمانش بو تندرستی انسان گلکی باشه. راستی هم خوش آبوری خوش بو سر هنگبین در باز کن آبوری هم جمعی شی میشاند کن آبوری هم سر هنگبین باش هم کار میشاند کن هنگبین کن هنگبین اورجینال هم یه به حرما کردستان چیای کردستان ذات هنگبین همه درمانا درمانش بو شکرش بو همه تشته. بله تماشاوانش هم دنگ بوتان کد و خبات خواه. Şaxa Hekarya Bakurê Botanê Kanîspiyê em hatine dawiya bernama xwe pêşerojê de gundê diye cida, zozanê diye cida, bajarê diye cida dîsa mêvanê mala hewe ne. Silam û rêşa re xatirê hewe.